gur fáitis arú ach síntacha fáitis is tapach den tuairt fórhins go gunne hí leban bháis mór den bhí den óg mar sinna bhí gortaí. An bhí feibin sin ó híomh an seogaiste mar míidirna sanáid ar a cúrsaigh a bháil leis dachanú rudachéintí anagá mar is go nach duna deasa bhí an. Bhil fear tradacha bhí an agus bhí sé ráte gur canál bolí bhí an. Go mbeadh sé treid ag aontaí agus rudaí mar sin. As tó go bhéan rud a smú gur gadaí cuireach bhí an, bhí sé thbár goid cuireach agus bhí ráflaí sa timpeall chuid gona chéirí gote gur dhéal sé leis na pólíní, so níortha sé sin síos go. Teora ceile bhí an gur thug máthir seán seoige ólas go na húdaras, maiall ar corp curú lach measc go bhirrta bhí marithe trom 7,000 Eurovision. Sin ráflaí bhí sa timpeall inach go bíní thug a tólas. Bhí sé ráha, mar deirecha béla too good to be true. Sto hí an teiriscin tí bhí tucaí rá, tá trú se rá go rutaháin, tá tusa rá nach rutaháin, má hain tú ar tríal tá sean smá go gintofarthú agus go crofarthú. Ach má antíonn tú agus sa scéal inseacht Máirtín gon stáit, tarna for siar a chúis. Bhuafasach an spotta cruúána. In scéal ceartaige. A bháin ní sé cosú leis scéal i bhéh na seoige. Agus bhí sé géiris nach na Laoi ar bótan ar bhí sé cant leis. Cén scéal bhí go héana nach ní ré an ghlacha ag bótan le sin. Mar decoch sé leis scéal bhéh na finithe ní ré an bharga dianta. Éalháin grochadór. Bhíon an gada scaide an scórnach cinnte bhí an seo an crochadóir a hachant agus an sin beidir i tseansa thógáil níos sin. Bhí haingtúnacha cinnte gá scéal. Am hepa gur an muíige rééis méid taidir bhí diantaige go gath siad clí leis an néileh bhí a dhéanana go fisrú poblbli chuir seo. Horéis sem labhairt leis an uachtarán Máirtín Ó Laoi, lar me le roinnt go na bhíine eile a bhí bhathair ag an ócáid stairiúilse agus sa measc go naoine sin bhí Máirtín Ó Laoi, agus seo mar a láirselumm faoin lá stairiúil a bhí an. Cinnte war bí ócáid fiorstairiúil agus nach chuid sé éit go as a teachchéanana tháinig an scéala deireadh sula cruúchanpáise na bhí sé ggéarapáún na bhí sé beo níhar sé ach pus le dhéú an gúil semáil aniu sé fáitige i deire. Céir de cheaptú gon chainte thug uachtarán na héireann Máirtín Ó Laoi teine? Bhí sean bhá agus bhí sé becht agus bhí sé go ddíireach mar bheith hasúla seo fear éarmúil cosúla sé agus chuda sé na úsí ar fad a bhain leis a scéal agus bhí sé go bra chuda sé a hús go deire agus go leag seach na fánaí bhfuil an pádún fáte agus níoch an dáta géanana bheith géisteach leis sé. Tá an chlúdú fáte scéal nach chuil idir leabhar cheannaí choráin na leabhar a tháinig rifsin agus clárfáisinaí se freisin bunaíir. cinnte tá agus is stohíí anú mar tá ráite go minic agus ní bréag nach úfás a ví a dúlmar agus an sin chur úfás as cían an úfás an sin na ddíú na daoine as ménéthe díananach gohar siad égóir an tanmhéir leabhar agus égóir bhíán égóir mílteach bhíá.